Damna hong pia i biak Pa Pasian kua kipahthu i gen masa uh hen leng, nidang i bang si uh a, nilai ni dingin hi i dim phitphet uh a, Pasian thu duh mahmah hi uh ci hi, mittang a mu in a kilang zia in hi. Note le i biak Pasian kua kipahthu kang gen masa hi kia hen leng. Lapui pan pui pia mah bang hi a sang zaw lam ka delh tawntung ci hi. Tami Rekab tangthu hi hoihtak in digest in theisiam mahmah le hi hi. A sang zaw lam kitung mahmah ding hi a, thupi poimawh, thupi tampi a tun thei ding a, kei a gen pan kang gen suah zo dei mah cih pen ahi zaw a. Ka ngaihtuah thatha ciangin tami Rekab tancin hi, a siangsiang in gen leng a laibu bung le tang ta hi. Ka sim ngai seng khol sia, Jeremiah cih vel hi cu ka na sim ngai zek sam a. Tua lo tami tangthu kizak ciangin hi a tate thumang zu dawn lo, a pate thupiak zia cih tan pen a kiza in hong ci bang hasotnate a bang zong hi kiza tam sim mahmah. Tuni ciang hute hoihtak ka ngaihtuah tuah ciang hi gettuah bangzah de khat um kang sa a. Tuate hi a banbanin gen pai vangin a masa in, kei dandan a ci dei mah a tangthu bang a na sim khate zong mangngilh kha thei. A sim kha nai lo bang zong na om kha thei hi na, laisim hat sin leng zong a bung ka tangkal tomno kha dei hi a. A tangthu hi zakim cian masa phot himhim lei. Na lungsim vua na tam hi la na zang lan hu cin gen le hi, thu ngai zop thei nop dingin ka gingta hu zia hi laisim hat sin a leng kang sim pai ding a. Tang 19 tan cong mah hi. Jeremiah bung 35. Program board te ang bawl a ka et et in hi tami Pasian ni ka en ka mu kha a Rekab kici. Hoi a kigel a ta bang bung ta te ka mang bang a ka gei a unaupa pa sawm to ven ka dawh leh. Aman gen pai a huang gen pai in ka simsim ciang a hi ka kei zong ka sim a kipatsa hua a zu dawn pen uh, a zu dawn lo a thumang pen cawkcawk i lungsim a ging gige sua gige hi ciang a hong mi tawh me bat a ka simsim ka simsim le hu lo thu dang tampi ka muh ciang hi lamdang ka sa mahmah te tangthu khat a na hi na ah ka mi hi hoi kan a na ngai bau hi. Judah lengpa Josiah tapa Jehoiakim leng vaihawm lai-a mangpa a kipat a Jeremiah kungah thu a hing tung thu Rekab innkuante kungah haw in len, amah uh hopih in len, mangpa inn sungah pindan khatah hingpui lut in len, a dawn ding uh zu pia in, a ci hi. Tua ciin ken Habazinia tapa Jeremiah, Jeremiah tapa Zananiah le a sanggamte le a tapate zosia uh tawh Rekab mite innkuante zosia, Rekab innkuante zosia tawh ka pui a, amau khu mangpa innah Pasian mi khat Igdalia tapa, Igdalia tapa Hanan tapate pindan kotpi venpa, Salum tapa Maaseia pindan tungah miliante pindan kunga um ah ka hingpui lut ta hi. Tua ciin Rekab mite innkuante tapate masangah zu a dim belte le note a kung uah ka tunga dawn un ka ci hi. Hinan le amau in zu ka dawn sih ding uh, a zia pen ka pa uh Rekab tapa Jonadab in note le na tapate un kum tawna zu na dawn lo ding uh ahi. Inn zong na lam lo ding uh, haici zong na theh lo ding uh, grep huan na bawl lo ding uh, neh zong na neh lo ding uh. Hinan le na dam sung teng uh puan inn ah na ten ding uh ahi. Mikhual na hi na gam uhah mi tampi na ten thei nadingun ci-in thu pia a hing pia hi, a ci uh hi. Tua mah bangin kote le ka zite hi-in ka tapate uh, ka tanute uh hitaleh ka dam sung sia uh zu dawn lo dingin ka pa uh Rekab tapa Jonadab in thu a hing pia peuhmah ka zui uh hi. Ka ten nading uh inn le innte ka lam sih uh a, grep huante ka nei sih uh a, lote ka lah ka bawl sih uh a, tua le haicite zong ka tuusi uh hi. Hi nan le puan innte ah ka teng uh a, thu ka mang uh a, ka pa uh Jonadab in a hing thupia zosia zui-in ka bawl uh hi. Hi nan le tam bang a hing hi a, Babylon lengpa Nebuchadnezzar tam gam do dinga a hing kuanto lai-in, hing pei un, Kaldai galkapte le Syria galkapte a zahhuai zia un Jerusalem ah i peito ding uh hi, ka kici uh hi. Ka kici uh a, tua ci-in Jerusalem ah ka om den ta uh hi, a ci uh hi. Tua ci-in Mangpa thu Jeremiah kungah hing tung ta, a hing tung a, galkapte Mangpa Israel-te Pasian in tam bangin a gen hi. Pei in len Judah mipite le Judah mite le Jerusalem a tengte va hilh in, ka thute ngaikhia ding in thuhilhna sang lo ding ahi uh ai mah, Mangpan a ci hi. Rekab tapa Jonadab in zu dawn lo dingin a tapate thu a pia a, a thupiah a zui uh a, tuni tan dongin a pu uh thupiah a zui zia un zu a dawn si uh hi. Hi nan le ken zingmawng mata a tho in note kungah thu ka gen a, ka thu na mang si uh hi. Na kung uah ka sua bualneite zosia mata a tho in ka sawl a, micin amau umdan hoih lo ua kipatin hing kinua le uh len na silbawlte uh siampha un. Tua le pasian dangte nua zui si un len amau uh zong seppia si un. Tua ci-in note le na pu le pate uh kunga ka piak gamah na teng ding uh hi, a ci uh hi. Hi nan le na ngaikhia nuam si uh a, ka gen zong na bilsun si uh hi. Rekab tapa Jonadab taten a pa un a kung uh a a thupiah a mang uh a, hi nan le tam miten ka thu a mang si uh hi. Tua ci-in, tua zia-in galkapte Mangpa Israel-te Pasian in tam bangin a gen hi. Ngai un, Judah le Jerusalem ah teng zosia tungah ka gensa siatna ka tungsak ding hi. A zia pen amaute kungah thu ka gen a, hi nan le a ngaikhia si uh hi. Amaute ka han a, hi nan le a hing dawng si uh hi. Tua le Jeremiah in Rekab mite innkuante kungah galkapte Mangpa Israel-te Pasian in tam bangin a gen hi. Na pa uh Jonadab thupiah na man uh a, tua le a thuhilhnate zosia na zui uh a, tua le a hing thupiah dungzui-a na bawl zia un. Tua zia-in galkapte Israel-te Pasian in tam bangin a gen hi. Rekab tapa Jonadab in ka masangah ka nasem ding mi a tasam ngai si ding hi, a ci hi. Hi teng ahi a, tam teng ahi, thu a cia kan ci mah bangin thu kheu siam, thu sut siam le tampi la thei ding om a. Tamite, Rekab pen ta hi a tancin hi, ken zong za ngai lo, thei ngai lo ka hi ciang hi, Lai Siangtho mun dang tang dangah unau a thei kate ka dawh leh, a om sia tancin hi kihoih gel sia. A tapa Jonadab pen, tua i thupiate zong le Rekab tapa Jonadab thupiate, thuhilhte cin Jonadab pen hi a kiha gen a. Tami, Rekab pen hi, a min tam veipi, tam veipi a tuang ahi na le a Rekab pen sang a tapa kigen zaw hi. Tang 14na ah a pu a kigen kha hong mi Rekab hi va cin ka muang maw a, ahi le zong Lai Siangtho dang tawh i men mat ahi le hi, a pu ma hong kipan ahi dante, a pu tancin kihoih kan kigen si nan le a pu ma hong kipan hi cite mat det ahi dante bang zong i lungsim ah na ngaihtuah masa lei hoih ding ka gingta a. A thupi ka sakna mahmah khat, tua ka sak khat khuh. Tami mihingte, mihing hi uh a, amau zong mihing ahi a. Zu dawn dinga a sial dan hi, eite i lawi gual khat kunga hi, zung khilai vang na dawn diai, ai lo le zung khilai vang pei o dawn vai ei, cia kicialte hi nial hah lo ahi a. na khat photphot a didan tang sai le thu hi a nial zong a ha a. Dangte kicialna dante hoih tak ahi in ta ka ngaihtuah tuah leh, Pasian sawl mah hi a, Pasian in hi a nial thei het lo ding uh a, zu dawn teitei ding a, a cial ahi dante hi, a kisah dante uh, a om dante uh ka ngaihtuah leh ka mit hai na mu a. Hoih ta a, Pasian inn ah mun khat ah inn khat, inn sung khat, zuzuan a inn zong hi lo, mani inn zong hi lo, Pasian inn pindan kotpi vengpa miliante room gei a special no khat ah a note zong a kigensia, amau hun lai le sa nono zong hi na lai ding, smart deuh ta, nervous huai ta a huam mun a va pei din. Hoih ta, Pasian mi khat mah Jeremiah in mah zung pe di Pasian inn ah. Hing ci cia hi hua, party bawl a zukham thang ding e, nop bawl ding e cia cite le cu a nial zong nop ding kei. Ko zu dawn ngai lo di, zu hoih lo ahi cia nial thei mah hi a. A ka ciam maimai di zong hi kha mai thei di ci bel ka ngaihtuahna om le hi. Huci tang kibawl le nang hi le cin kei hi leng ka nial zo di ai, ka nial di ai ci pen ang daw in ka mu a. Tua banah a nial dan zong hi, nialna dihtak khat, nialna dihtak khat ka, i zong ka mu khat om a. Nialna dihtak ka ci ciangah hi, Israel-te, Judah-te khang thu ah a pu a pa pau lak ciang ua i dan khat, dun khat nei uh daw ka ci sim a. Hu ah, Nadab maw, kumpi Nadab a tai. Nabot. Tua cin Ahab in Nabot a hopih a, a kungah, ka inn gei tah a um ahi zia in, ante lo hing huan dingin na grep huan hing pia in, tua leh tami sanga hoihzaw grep huan hing pia na vang. Ahi sileh hoih na sah zaw leh zong a man a kituah na sah zaza a sumin hing pia mai vang, hing pia na vang a ci hi. Hih mi ah, a min ka mangngilh, Nabot grep huan neipa hi, Ahab in deigaw a inn kumpi khat leng khat i ciah a inn gei tite a om dan hi tua hau pen huh ama dinga midang gam midang huan dong khol samsai dingin, ante lo hing huan din a dei a na sah zatzat a gama na cih le zong na dei ciacia na dei na munmun kang pia di ci na, ci le a khat pan hi a man zong ka pu ka pate uh a pat go pen hi pia lo ding a ci le hi zong kumpi khat dinga, nial thei lo. Midang la kumpi khat zong hi a, bawl thei ei cu a zia hi lo lo pin kisa teitei na dan in phal lo khat um dawk a ci a. Tami, Rekab tate zong huci mah bang hin a zu dawn lo pen uh hoih ta a nial thei lo ding, nial bual lo ding a kipia kibawl hi napi hi a pu a pate uh a kipatsa, dawn lo ding ahi dan a gelh leh a cialtupa, a cialtupan, Jeremiah in zong kam khat zong a thuh nawnsak dawn mai ve vua, Pasian in sawl ahi, huci ahi, khaci ahi ci um nawn loin hi amau a kipatsa mi thutah ahi dan mu ahi dinga. Tang 12na ah Judah mite a hilhna hi a, bung 1 tang 1 a kipatsa, bung 35 tang 1 a kipatsa tang 11 kikal ahi Jeremiah in hian Ahabte innkuan a thuhilhna a zawlna i ci dei mah a om dinga, tua banah tang 12 ah Judah mi Jerusalem ah te a thuhilhna hong kipan dinga, tami a thuhilhna ah, Rehab tate hong pansan na ta ve. Rehab tate ang pansan a, tua ten bon thu mang thei ahih leh, tua ten bon thu i ci banga mang a ci ahi Jerusalem le Judah mite a hilhna hi a, tang 12na ang sim vang. Tua ci-in Mangpa thu Jeremiah kungah a hing tunga galkapte Mangpa Israelte Pasian in tam bangin a gen hi. Pei in len Judah mite le Jerusalem a tengte va hilh in len ka thute ngaikhia dingin thuhilhna sang lo ding na hi uh ai mah Mangpa in a ci hi. Rekab tapa Jonadab in zu dawn lo dingin a tapate thu a pia a, a thupiak a zui uh a, tuni tan dongin a pu uh, tami a pu uh Rekab pen gen hi ding ka gingta, a pu uh, tuni tan dongin a pu uh thupiak a zui zia un zu a dawn si uh hi. Hi nan le ken zingmawng matah a tho in note kungah thu ka gen a, ka thu na mangngilh, ka thu na mang si uh hi. Na kungah ka sua gual neite zosia matah a tho in ka sawl a, micin na omdan hoih lo uh a kipahin hing kinua le un len na silbawlte uh siampha un. Tua le pasian dangte nuazui si un len a na uh zong sepia si un. Tua ci-in note le na pu le pate uh kungah ka pia gamah na teng ding uh hi, a ci uh hi. Hi na le na ngaikhia nuam si uh a, ka thu gen zong na bilsun si uh hi, a ci a. Tami Jerusalemte, Jerusalem le Judah mite kungah a thuhilhna ahi a. A cia ta, kangma sima lamdang ka sahna ka ci pen hi Levite cu a na hi lo hi napi a, Levite tawh a kisutna uh khat ka sahnate khu grep huan zong a bawl lo ding uh, haici zong a cin lo ding uh, a dam sung uh puan inn a teng ding uh cite, ang et ciang tamte innkuan hi mi lamdang pi khat mahmah zong a na hi vanin, tamna pat a zil lai bang e i muh theih ci le hi, amau ten a pa uh, hua a pu uh Rekab in a tate kungah hi, a omdan pen hi a khualzinna, amau gam hi tua lo in, a khualzinna gam uh a na sawt teng thei nading un ci a ve le, na inn zong a lam lo ding, bawlnate maimai ding uh, mite bawl bangah grep huante, hausatna cingte zong bawl lo ding, a zu dawn lo maimai hi lo. Puan inn te a teng ding uh, puan inn a teng ding uh, mikhual na hihna gam uh a mi tampi na teng thei nading un ci ahi a. Tamna a pilvan huai mahmah khat khu tulai i buaina tawh zong memat zual ding hi ta lei, example a i lana lai dan ahi. Mihing ten zong, ganhing ten zong gam area kinei hi ven. Ei singtang mi, cing mi, tam mi i ci ve uh leh. Tua ka ngaihtuah, ka lungsim ang suak hi a. Ei singtang mite phaigam mi ti hi lo hi a. Phai khuapi nga a Paite veng, a Kuki veng, ei a hausa nam mi hausate inn thupipi a va lam ciang uh a, a tata Meitei ten hing ngeng mau hi a, hing thangsiat mau hi te ciang gelgawt mau zong ahi ding a. Khamthei bualte, refugee te ang cina uh a min maimai in. A tata a khu va phungcing uh, va lun uh, ei singtang mite amau sanga hausa zaw bang, lai siamna pilna zong hong phalel ta hi ciang bang mi gama va kiphungcing cianga khu pen uh mi khu mi gama i va kihual pen uh, dih lo hi dih dan ahi a, va kisawt teng thei sia, ang hong khe thotho uh a i ci dinga. Huci mah bang tamte zong mikhual ahina gam uh ahi kikhual dinga, a pu un a tate, a tate khanga dinga a na musa uh, na kikhual lo ding ci lel ta hi a, puan bual um maimai un lungkim un ci dih dan ahi dinga. Huci dana a pu thu mang loin kikhual tan hausa le bang e tua siat khat nopta hing thei kha lo mai thei ding uh ahi a. Huci dan mah in, ei Khristian te a ding zil lai la bang hi ta lei, tami leitung pen i khualzinna gam maw, i gam tata hi lo, van Kanaan gam pen i gam tata. Tua zia hi tami leitung a pen zong i kikhual lo ding uh. Puan inn a va teng citcet vai cina ei si. I nei val mite banga, miten inn song inn thupipi a lama, a nei val gari li le nga te ca hoih ta hausa ta mi gin theite a ding, khual lo phet a mani hua mi hausa pa tangpui getget bang hua mani ngen tang ki-awlmawhna gam, kikhualna gam hi lo ahi dan zong a zil thei dinga. Tami tangthu hi hoihta i ngaihtuah tuah le hi zil ding a tam ka ci a, a tam mah a. A tahta ei la a hausate zong kihausa ut deuhdeuh, a hausa zo lo a zawngte zong hausa mah i lungsim a, i target uh hum a, i ngim mah uh hum a, bangci lei hausa thei ding, bangci lei inn sawng a teng zo ding, bangci lei car a kitholh zo ding, i lungsim put hum meng mah. Hi le zong tuni a, Rekab tate a lungsim put himhim uh zong a tum mah, a tum lau hi lo. A pa uh, a pu uh thuhilh mah. Huan inn bu tan a teng uh nungkim lel uh. Mite in grape huan bawl uh, aman bawl lo uh, a ci bang a zui uh. Mite in zu dawn uh, dawn lo. Hi leh zong Pasian hingsa sa hi ding a, gal khat a ngup zia in hi Jerusalem kim ah a galtai uh a, hua a va galtaina uh ah tampi innkuante mi thutah, mi thumang, mi thudih ahi zia hi, Jerusalem te a thuhilhna ah, Pasian in hih mi ci, hi ci sangin Rekab tate, Jonadab tate, suante, hihte thumang dan ci-in hi, Jerusalem le Judah te hilh nadingin ka mite innkuan hi a mang a, a zang a, etton huai ta vawt khat hi ding uh a. A ciah ka cih mah bang hi a tapa hong hoih kha cihte hi lo. Ua pu a pasa, a pa a pasa, amau khangtan a thumang hoih uh. Hong cih ciangah hi, thupi sahhuai mahmah a. Eite, khat a pa mi hoihhoih tawh a tapa kici suh pai maw, khang khat nong pai man lo, bangmah zah nong pai lo, a pa na mi hoih kha, a pa la zu ne mawmaw lo, a pa la Pasian thu a hat a hat, a tapa ci ding paipai maw. Tamte a pu a kipat ahi, a pu uh, a pa uh, amau uh, sutsiam le a tate, a tusawmte zong a huam kha dawh ka ci simna khat a om a, hi le zong tantan ka gen thei si a. Sawtpi khat mah a thumangna uh hi guicing mahmah, a ettonhuai mahmah. Tua zia hi Pasian in tang 18 ah, tang 18 ah Pasian in hi cin a na ci tawh a. Tua le Jeremiah in Rekab mite innkuante kungah galkapte mangpa Israel-te Pasian in tam bangin a gen hi. Na pa uh Jonadab thupi-ah na man uh a, tua le a thuhilhnate zosia na zui uh a, tua le a hing thupi-ah dungzui-a na bawl zia un ciam khat in nei a, ka mi tang 19. Tua zia in galkapte mangpa Israel-te Pasian in tam bangin a gen hi. Rekab tapa Jonadab in ka masangah ka nasem ding mi a tasam ngaisih ding hi, a ci hi. Eite neu khat ing khang lo simsim ta uh a, Pasian thugen ding, preacher ding, evangelist ding, i maban ding, hattuam la, upa la um lo hi ciah ci, i patau thu i gengen uh a, i deih thu i gen uh a, a dih ma hi a. A um lo dih ma hi. I pate uh, i pute uh vision nei ta hi ci dang a, hai cing na cing lo. India government nasem ding en tang a tate uh na cil uh, lai hoih tang a simsa uh, a sim zo lo ten mah hum a kingimsa zo lo. Pasian nasem ding, Jesu a ding pen koimah hai ci tu khat zong ki-um lo, vision nei zong ki-um lo. Amah phut phut ang phut dih dan a ki-umsa in, eimah khuavel a ding a hi, min a tapate puan inn a na teng ding uh, grape huan zong na bawl lo ding ci lai en, building a lam zo si kha dih ai, ka inn vengpa tapate sangin a inn ung hoih maw zaw kha dih ai, a kal sang a hoih maw zaw kha dih, tuang kha dih cite, huci lai khuavel langin ta i mitsuan pen hi a um lo dih ma ka hi a, a um lo dih ma hi a. Tamte hi tua hi, vision nei ta a, ei Khrist saptuamte, Lamka Khrist saptuamte ham bel kum za nuai ten hi, vision an nei sian lo hi a, a vision nei pen khuavel a ding hi a. I Mangpa Khrista lalgam a ding a hi vision nei na um lo, citu zong na ki-um lo, tua ziang hi i pate hoih lo napi gengen lei a phatuam ding um lo. A phatuam thei khat um cu, i pate hoih lo na patsa hoihna i zil pen ei khangtha papi no, papi la, kei gualgualte, nang gualgualte, ta, tangvalte, nungate hi pan na sa tai lak kha lo a, tami tangthu i za tawh kitona hi. Hua i tung langa hun peisate bawl thei lo. Ei a patsa hong pei dite, Rekab lungsim puan i tate hoih tan na cil lei, tua nang kipan thei ding ahi a. Nu le pa, a nu le pa a lim a mel a sun om a, kei hi ka nu le ka pa ka lim ka mel in a sun het sia. Kei banga ko ka sanggamte lua kei pen hi a tuam pian na tom, simlamten, balmalaten hau tun tom cin a lai maw mi tomte. Huci dan a kei hi na ci tuam deuh kha, ka nu zong sun lo, ka pa zong sun lo. Nu le pa sun tak, a nu ma banga mel hoi, a nu ma banga sang ngo cite, nu le pa, ai lo, a pa mama a lim le mel mama sun. Unaupa Joseph khatvei a nu tawh, a nau tawh, liankai in nilai ni hi, ka mai-a pei un, amah pen sang giat guai ciang, giat bei cianga, a pa pen ka ngaihtuah tawh, a pa koi tai la ci ngaihtuah thei zaw dun. Biak, Joseph pa mi bangci bang a tai, mi lian amah le mi sang amah le cin, Joseph en le cin a pa muna hi mai ing ci a. Hong ci a pa tawh kisun ciat, i lim le i mel put dan, i pa i sut, i nu sut na pen hi kiheng thei lo dih. Ahi zia a i hinkhua i lungsim put pen i nu le pa pen put lo thei, kiheng thei, kibawl thei ahi ci hi i thei dih uh hi a. I lim le mel put hi a i figure te pen hu bawl thei lo. I lungsim put uh a dih lo, ka pa ten hici bang a na tim si a, i hattuam upadi tu nia kimu lo ve maw ci i ngaihtuah khiat uh ngai ta. Peter zong kitalkham thei maw, i ve bawm maw, a um sunsun hamsia lo in bei ta leh ci, eimah i ngaihtuah lo ta, mi one, two, three a bazar a va lei theite hi lo. Ni khat ni nih a kicil tawm theite hi lo. Hih pulpit sermon te pen program bawl ten hong bawl in, ni khat ni nih hi ca kisa zual a kigen thei ma. A taktak a Pasian nasem ding, Pasian in ka masangah ka thugen ding mi a tasam si ding kicihte hi. A nu a pa innsung mah ang dih masa uh teng ang khang liante mah a na hi deuh leh zong kilawm ka sa a. Timothy zong i zaza mah bang a pi Loisi a nu hong tu su maw le, hu mah bang amah zong hing phung seng a hattuam lamkai, hattuam upa vel a panna hi, a pu dang lo khat ang kipan hi lo ahi ci hi, i gintan mahmah deuh le thei mahmah deuh ka gen a. Banah tua kam ci mah bang hi kisah thatat a ngai, gintatat a ngai. Jesu Khrist Pasian Tapa ci na gingta i ci pen hi lo. Tua i kivaikuah dih dan uh Pasian gingta, Pasian Tapa gingtate, baptisma tangtate hi tami hattuam lamkai ding, hattuam cidam nadinga poimawh kigente i tahsan ngai, i gingta ngai ahi. Tua mi i zui zong i zui ngam ngai hi. Ka paten leigo a kholkhol uh ken khol lo ding i ci ngam ngai ahi. Ka nu in hici bang ang hilhilh, ya India government nasem dia ang cilcil. Ken Jesu nasem ding, Jesu government a pen ka cil ding ciah ei kha ngai i suh lamdang lo le, a piang lo ding khat um ta hi na. Tami tangthu hi ka gen siam lo hang, no zong na sim un la, hoih tan study na bawl un len, Pasian mi, Pasian thu gen ding, innkuan Jonadab te tapate, Jonadab te innkuan ah Pasian in ka thu gen ding mi kitasam lo ding a ci mah bang ahi, koi le khat innkuan ah ken ka bawl zo lo le nang bawl zo sawm in len, unau nu unau pan maw. Kumi Pasian thugen tasam lo le innkuan khat i bawlkhia uh ngai ta hi ci hi i thugen tawmna hi le hi zan zo man kipai ne.